Diolch yn fawr i Eira Wen am I chywydd o groeso i'r Frenhines. Diolch yn fawr iawn I chi. Ac unwaith eto, gai estyn croeso cynnes iawn i'r foneddiges Margaret Williams. Gai ofyn I Frenhines y Carnifal ddod ymlaen I eistedd ar ei gorsedd os gwelwch yn dda. Plesar, wel anrhydedd a dweud y gwir ydy cael dod nôl yma a chael y fraint o gyroni Brenhines ysgubol o dlws sy hwnt o hoffus ac anhygoel o ddewr, Dani. Gardi ti chwythu allan. Yn ddeud ti di bod sbia golwg yna chdi. Os och.